Di, kabut yan. Yun o. Oh. Igil pala ito eh. Ito yung siya sa igil eh. Hindi. Sa igil to. Yan. Ito yung ano. Grupo. Ito yung ikerte. Oh. Yan ang laki o. Uhong. Pero pa. Yan. Masarap to, Jo. Uhong, Jo. Uhong to. Nakalasin na yan. Hindi ah. Ulayin ko to. Bahala ka. Laki oh. Sayang to. Kaligaw ko din yan. Ito oh. Yan. Ang dami oh. Ano to nakaano? Naka. Payong. Payong. Dami oh. Ito oh. Yan oh. Oh. Dami. Yun, ito pa. Yun, laki. Wow. Oh. Wow. Wow. Dami. Ano? Laki. Nakain kaya to pero sarap lutuin siguro to. Oh. Yan. Dami. Oh. Dami talaga, dami.